Alright ke molweni ndiyathemba niyaphila nonke kuzo zonke indawo enimameleni kuzo okanye nibukeleni kuzo. So abanye ke kuni bafumene kwizikolo ezahlukahlukeneyo, abanye bafumene izikolo eKapa, abanye baseThekwini, abanye baseGoli, abanye bako Northwest ku-University of Northwest, so njalo njalo nakoBhayi. So khona ke abantu bebecele uba sike sithethe mhlawumbi ngeethalente zobomi base-tertiary enoba mhlawumbi ke ukhathase ukuba ufunde college okanye ufunde university ngoku. So ngoku khona enye intombi endiyimemileyo apha igama lakhe nguAsanda. Asanda ke wenza unyaka wakhe wesithathu phaa Walter Sisulu University. So makhe siva phaa kuAsanda ke. Asanda, ekubeni wawusuka ezilalini mos ekhaya kusezilalini, ngaba uthe xa usuka ezilalini usiya edolophini uyofunda khona, ngaba mhlawumbi zikhona into eziza kothusa, mhlawumbi into ekuyafuneka uqhelane nazo njengomzekelo mosapha ezilalini asinazo izitrato, yabo. So asithi xa uthi ubuya kwatata usibanibani kuzawuthiwa phaa ngasesikolweni okanye phaa sekliniki. So ngaba mhlawumbi wena ikhona mhlawumbi into ekuyakunika ingxaki apho xa ufike esikolweni? Ikhona kwangekho lula ukukhalana nezitrato edolophini kuba ndisuka ezilalini. Khumbula uba xa ndandise-edolophini ndandiye ndizibuze, mhlawumbi phofu ndibuze ndicinga uba ishophu ethile ithi and then yena athi iwistrato esithile, then ndiqonda andazi uba ayisositrato. Kodwa ndandendiqonde baba bathi ukuze bakwazi ukuba bandidayirekte uba isitrato esithile sikweyiphi ngawo. Kodwa nangoku senzima andikanazazi zonke izitrato kodwa Okay, ndiyavuya. Nam ndikhumbula ndiqala uya esikolweni andicima ndalahleka phantsi imini yonke ii-building zonke zivele zifane, kodwa ke ndagqibela ndifikile apho ndandisiya khona. So imake kukhona laa nto ingekhoyo e-high school e-tertiary, ufumanisa uba ii-classes mhlawumbi zinee-numbers kuthiwe nguklasi banibani. Ngaba zange kubhidise wena loo nto ngoba e-high school ixesha elininzi ndingenile eklasini eyi-1? Ewe, siseqaleni kwakunzima ufumana iklasi, kwangekho lula tu. Ndandilahleka kodwa ndanceda kukubuza, and ndikhumbula uba xa sasibhala i-exam i-first year kwakunzima ukufumana indawo esasibhalela kuzo kuba kwakuye kubhala uba sibhalela endaweni ethile, besiqonda uba asiyazi noyazi le ndawo kubhalelwa kuzo. Kodwa kuye kwahamba kwangcono kwabhetele because indawo besingenela kuyo iklasi ibiyi-1 ibingatshintshi ibisele kuyindawo iyi-1, so belula ngolo hlobo akusafani nangoku endasifika. Ndikhumbula mna ndifika uba iklasi yokuqala endangena kuyo yayibhalwe R405. Ngangoba ndandicima ke mna ngu-R4.05, so ngiqonda inoba sawubhatala i-R4.05 yonke imihla size eklasini safa zi-R4.05 and andizukwazi uyiafodela iklasi mna, andizukwazi. Ndade ndabe ndithetha nabanye abantwana ke bathi hayi ligama leklasi, ndaqhela kuba nyhani ke iiklasi ezininzi phaya. So iya-understandeka into yoba iiklasi zibe nee-codes okanye zibe namagama. Imake kukhona laa nto yoba yaqonda mos kukhona ii-lecture halls, kukhona iiklasi ezinkulu kwii-buildings ezinkulu. Kwezinye iindawo ii-lights azikho bright, akhe kwenzeka uzive mhlawumbi ungekho safe xa uhamba mhlawumbi ephasejini apha ngaphakathi ekhampasini, uzive ngathi awukho safe. Akhona amaxesha anjalo kodwa yeshem kuba zikhona izecurity kuye zisoloko ziba khona, zikhona kwiindawo zayo, so kuye kube ngcono noko ukulonyiko alibikho kakhulu kuba kukhona zona. Kona shem kuyoyike kanyanga xa ungekho like mhlawumbi uhamba endaweni engenamntu ongaboni xa sezikulethi. Ndicinga still umuntu ufuneka angarelax kangako. Ndiyakhumbula khona enye i-article ndisaziva ngathi News 24 ngoSeptember 2013 uba ndikhumbula kakuhle, apho kwakuthiwa e-UKZN Pietermaritzburg campus kukhona umntana owadlwengulwayo phaa esekhampasini, engathi wayesuka eziklasini esiya endlini. Uba wayendawoni ke nekhampasi andiyazi. So into ethetha uba xa uziva ingathi mhlawumbi ikhona into ongayiqondiyo okanye ingathi awukho comfortable okanye ingathi ikhona into okujongileyo, uyavuma umzimba wakho xa sometimes uyava umzimba wakho xa ungathi awukho safe. So funeka ungarelax kakhulu uthi hayi kusafe, hayi khona ezecurity. So mamela loo nto ixelayo ngelo xesha. Okay ke ndiyakuva ke Asanda.
Ngoku ngexesha ubufika wena indawo uye wayifumana phi? Ufumene ngaphakathi esikolweni eRes okanye ubuzirentela ngaphandle? Ndayifumana ngaphandle futhi indawo zangaphakathi ngokwenta ndi-aplayela i-Res kwathiwa zigcwele ngaphakathi. Phofu ke ndandingarhalela ukuhlala ngaphakathi ndaqala ukufika esikolweni, ndarhalela ukuhlala ngaphandle kuba ndandisiva kuthiwa yonke into ikhona ngaphandle. So ngaphakathi uyozithengile yonke into njengefriji, isitofu, njalo njalo. Kanti ngaphandle kudagcwele sikhona. So yonke into yabangela uba ndifuna ukuhlala ngaphandle ndakwazi ke ndatsho ke ndafumana i-Res engaphandle. Okay, imake le Res engaphandle yindawo eqeshwe sisikolo nayo ne? Yes. Okay, so loo nto ufika sekhona yonke into. Okay, kwakuthatha ixesha ngala mhlawumbi iveki ngaba waziva uyisokolele indawo okuhlala? Zange ndize ndiyisokelele. Kwaba lula kakhulu ukuyifumana kuba ndayifumana kwangalungu ngolo suku ndandiye esikolweni ngalo ndiyofuna i-Res. Nakuba ke ilayini igcwele inde kodwa ndakwazi ukuncedakala. Ndakwazi nokwenza isidingo ngaphandle. Okay. Yimake khona into endingenayibona ngoku kuthiwa e-UCT khona abantwana abangazifumaniyo bona iindawo zokuhlala ngangoba abanye bebevezwe ezifotweni belele eziphasejini, yayibo. Kuyenzeka ke mhlawumbi kwabanye kuphela iveki bengazifumani indawo yokuhlala. So ithini into yesikolo xa abantwana bengazifumani indawo zokuhlala kufuneke bathini? Xa bengayifumani i-Res okanye indawo yokuhlala kuyofuneka baye kwa-resident, ukhona i-ofisi yakwa-resident bayocela uncedo phaa okanye ke mhlawumbi bacele i-SRC. Okay. Uba ikwazi ukuyanceda. Okay, babhale kanene yintoni i-SRC? Make sichaze umuntu ongayaziyo. Umele ntoni okanye uthetha uthini u-SRC? Andikuqinisekanga kancane ke ukuthi luthini. Ingathi ingathi yayingu-Student Representative Council. Ingathi yayilapho. Okay. Libeke igama layo. Kodwa ke babancedisa kakhulu i-students mhlawumbi xa kukho izinto abazidingayo bayancedisa ukuze i-students zikwazi ukufumana izinto ezidingayo nabazifunayo. Okay. Alright. So make sithi ke mna ndiyafika ndisakhangela indawo yokuhlala andikaqhelani mos andikaqhelani nemeko, andimazi noba ngubani oyi-SRC okanye kweza offices. Akwenzeki mhlawumbi bekhona into ongazenza i-SRC phaa? Andinoba nesho ncam ke kodwa ndicingela uba i-SRC mhlawumbi if ungabuza ebantwini ubuze uba umntu oyimemba yi-SRC akwazi ukunceda. Kodwa kwamaxesha amaninzi abantu baye i-SRC iyabanceda abantu abangenandawo yokuhlala njenge-Res. Kodwa ndayikhe ndeva ezinye SRC members baye banxwase amantombi athile bafuna iinamba zabo bagqibele sele befuna uthandana nabo balale nabo, of which loo nto ke iye yabangela uba abanye bamithe bapregnant. Kwanyanzeleka ke ngokuba mabashiye isikolo bengayifumananga mhlawumbi ngale ndawo yokuhlala. So kakade xa ethe wamitha umntu izachaphazela indlela afunda ngayo loo nto. Mhlawumbi senofuneka ade agoduke nogoduka. Alright, so zezinye izinto ke eziba ingxaki ezo. Okay, imake sibuyele kwakule ndawo. Masithi ke wena ngokomzekelo zange uyisokolele indawo yokuhlala kodwa ekubeni ungazikhetheli umntu, awuzikhetheli mos uzohlala nobani. So uyaxelela uzofika uhlale kule ndawo unikwe umntu ozahlala naye. So ingaba zikhona ingxaki eziba khona xa uhleli nomuntu ongamaziyo usuka kwenye indawo? Zikhona ngoba bekubeni kaloku awukhetheli umuntu ozohlala naye, uvele usuke uxelele xa uba uzoye endaweni ethile kurezesile kulapho yonguye ufika ubona uba uhlala nomntu othile awumazi loo mntu zange wakho wadibana nayo qala nokumbona. So kuba nzima kakhulu ngokomzekelo ngoba lo mntu unobuntu obudifrent kunobakho and lo mntu indlela akhuliswe ngayo ayifani neyakho nendlela aziphethe ngayo awumazi uziphethe kanjani. So kuba yi-challenge kakhulu ukuba uhlala nomuntu
ubuqala nokudibana naye, so iba njalo. And ndakhe ndeva ngabanye abantwana abakhe baba nengxaki iirumza babo bexatyelwa ngabantu babo, which loo nto ichaphazele abanye abantwana, mhlawumbi umntu angabi nayo indawo yokulala ngenxa yoba umntu urumza wakho ufikelwe ngumntu. So iba yingxaki kakhulu uba udibene nomntu ongakwazi nokukucingela uzakubonela uba yenza njani. Mazindicinga loo nto uba mhlawumbi nihlala nibayi-2 niyashera then umntu afikelwe ngumntu. Mhlawumbi omnye umntu usenongazihluphi nangokukuxelela uba hayi ke ndizoba nevizitha namhlanje. Uvele ubone ngumntu eseyisithi gqi okanye ubone ngumntu osesendlini engahambi uba hayibo lo mntu uyabona abanye abantu njengoba ubusitsho uba mhlawumbi ihlala nabantu sine-personalities ezingafaniyo, sisuka kwiindawo ezingafaniyo, so angacingeli ke ngoba wena uzawuthini phantsi kwaloo meko. Make sithi omnye umntu uthi okay asoze kaloku ndinyanzelise ndilale kule ndlu, loo nto izathetha uba funeke mhlawumbi ndikhangele indawo kwenye indawo andizulala kukhona omnye umntu wesini esahlukileyo apha endlini. So ayibe yingozi ke ngoloo nto beyingxaki. Mhlawumbi omnye umntu ufumanisa uba ugqibele engayifumananga ngenye indawo kaloku because bengayazi noba kukhona umntu ozofika apha endlini. Igqibela ingxaki nyhani. Mhlawumbi if kuyenzeka loo nto akuxele kumasteni iba yiproblem because angade agqithe nogqitha kuloo role ngoba kaloku umphethe kabi omnye. So ingaba yingxaki kakhulu xa loo mntu phafu engamcingeli urumza wakho okanye mhlawumbi angamfuneli indawo azohlala kuyo okanye azolala kuyo edeni yokuba kukho umntu amziseleyo endlini. So iba yingxaki kakhulu senokuzibona sebhakwa egxothwa nakwiirenti leyo behlala. Ndiyathemba uba kuthiwe i-management i-serious ngaloo nto because kaloku awukwazi uvele. Ndiyayazi laa nto mhlawumbi usenothi umntu ndise-tertiary ndimdala ndinepasi, so into yoba ndibe ndiripotha no-room zam uzozibonela uyandazi uba ndimdala, but kodwa kaloku kuyafuneka into yoba singabantu sicingelane, akuhlele kusebenza ubudala at the end of the day. Okay ke sisi, makhe sithi ngutywala ke ngoku. Kuthiwa phaa kuba khona i-freshers braai, andazi uba mhlawumbi akhona namanye amagama ahlukileyo. Andazi khona ezinye izinto ezikhoyo ezibizwayo napha zobumnandi. Ndiqhele kuva i-freshers party, ne-driver. Okay. Imake utywala buxhaphake kangakanani ke ngoku xa kukhona ezinto obumnandi? Buxhaphakile sithi abantu abaninzi bayathanda utywala. Yeyona ndlela bayibone ibenzela lula, phofu ibonwabisa kakhulu utywala. So ndiqhele kuva ke uba kusela kakhulu kwezi ndawo. Ekubeni mna ndingumntu okholwayo andizihambe ndisele yonke laa nto, so ndiye ndize ndiba kuyasela. Andide ndiva kwezi pati ngezibrayi zamafresha ndingayokusela kakhulu. Abanye baye balale nabantu abaqala idibana nabo. Mhlawumbi umntu ebengenokulala naloo mntu uba bekuthiwa ebengangxilanga okanye baselanga. Ibuhlungu kakhulu ke loo nto. Isenoba ke futhi kwezo meko uthetha ngazo indikhumbuza omnye umntana, ibali lakhe lalibuhlungu ngalo mntana because wayemntana uziphethe kakuhle xa ndisiva umzali. Umntana uziphethe kakuhle engathandathandani nje, yayibona. So esithi uzigcinela uba yena mhla atshatayo uza kube ngoko aqala ulala nomfana. So kube khona iitshomi zakhe ezithile zithi uzamenzela i-birthday party ne. So kungabikho ngxaki ke mos wenzela i-birthday akaboni ngxaki, ingathi wayesesenza u-2nd or 3rd year. Eyenzelwe ke ipati leyo engazulala ekhaya ezokwenzelwa kuloo ndawo ezokwenzelwa kwipati. But ke into ebuhlungu ukuba ingathi akazange abuye ekhaya but kwagqibele kwafumaniseka uba uye wadlwengula, engathi khona umntu owamfakela i-drug edrinkini yakhe, so wadlwengulwa. And ke into ebuhlungu wayengazazi noba udlwengulwe ngubani because wayengekho singqondweni mos xa kusenzeka izinto ezilolo hlobo.
so zibuhlungu kakhulu into ezinjalo. So ungaba mhlawumbe ungatsho uba umuntu fanele abe careful xa okanye mhlawumbe iitshomi azikhethayo funeke abe careful kangakanani, ngoba sometimes kule meko yalo mntana wathengiswa ngabantu awayecinga bazitshomi zakhe. Kubalulekile uba ukhethe isitshomi ngoba kaloku abanye mhlawumbi bebemonela bengathandi nje besithi itshomi kodwa bengathethi loo nto bengenanjongo ezintle ngayo. Kambe undikhumbuza nyhani nam enye ihome umntana owayekusebenzela le nto naye waye bathi nabanye abafana ukuze eyi-1 eyosela nabo. So kasuba waphela kakhulu ke and mhlawumbi wadrakwa ngabo bafana wayesela nabo wangabikho sengqondweni. Uthuka sele enxibe ibhlukhwe eyomfana kwalapha eresi. So waye walala naye ke officially loo nto wayengenoyenza uba wayengaselanga okanye akazazi noba wayelele nomfana oyi-1 uzofumanisa uba mhlawumbi waxhathazwa abantu abaninzi abahlukahlukeneyo. Alright, okay ke sisi, yimake mna ngeli xesha ndandisethetshara kukhona into ndayiqonda mva ne. Kwakukhona amaxhego ayethanda ukurawunda apha ezikhampasini azule ngeemoto ezintle ezinkulu iingqovongqovo zooMercedes, yayibo, ejikeleza ikhampasi yofika xa epakile utata wakhona ebhizi engathi ndandicimba ke mna hayi mani ngabantu bebhizinesi, yabo, bhizi ingathi mhlawumbi ufunda i-newspaper yamana nje ngutata osirius ingathi unebhizinesi. But ndafumanisa ethubeni uba kuthiwa kukhona ootata abathagetha abantwana abafunda eziyunivesithi, abanye besazi uba aba bantwana bayasokola, abanye babantwana basokola basuke emakhaya asokolayo, yayibo. So yena uzoba nguloo tata ke uzoba iblessa ke uzothagela abantwana ngenjongo yoba efuna uba liblessa apha abantwaneni. So ixhaphayo kangakanani mhlawumbi ifama izinga layo linyukele ngoku kunangoku mna ndandisesikolweni, ixhaphayo kangakanani ngoku? Ixhaphakile sisi ngoba izinto endizivayo ngezinto ezenzekayo esikolweni kakhulu uba bathi abanye abantu bakhona abafundi abaye bathandana nabantu abadala ukanti nee-lecturers bathi bakhona abafundi abathandana nee-lecturers. So imarks mhlawumbi bathi-accident njalo njalo. And kudla ngokuba kubakho iimoto ezifike ebusuku ezithathe abafundi abathile zihambe nabo ukuthi ndicela uba inoba ngaloo mablesa la uthethwa ngawo uba nabo aba bathengisi baye babathengisi babazoba benzela izinto ezithile abathengisa izinto abazidingayo njalo njalo. Okay. So ewe iyenzeka and I think ixhaphake kakhulu ngoku ayiqondi uba isafana nakwelaa xesha linye. So ke ngokuna zikhona imeko apho mhlawumbi kube khona oomama abadala abathagetha amantombazana amancinci, mhlawumbi abamama bathandana kule nto yayisini esinye, mhlawumbi sithi oomama bazii-lesbians. Ngaye ke ndayiva leyo ndisanje ukubona abantu besine esi-1 kodwa bekwi-same age group bethandana. Andikaze ndibona mama abadala mhlawumbi esikolweni ingamantombazana alinganayo. Yes, idla ngokuba ngamantombazana alinganayo athandanayo. Okay. Imake kuxhaphakani kuva mhlawumbi kuthiwa abafundi abathile ukhe wathetha mhlawumbi ngabanye abafundi kuthiwa balandwa ziimoto, sisenothi mhlawumbi abanye balandwa ngala mablesa abo, abanye mhlawumbi ngaba akululanga mhlawumbi ukuzibhaqa ngenxa yentsokolo kwezinye iicases mhlawumbi umfundi seyithengisa ngomzimba. Kungalula sisiba umntu athengise ngomzimba ngenxa yokusokola, mhlawumbi abone uba imali ka-NSFAS okanye mhlawumbi ingangeni kuyo ngenxa yeemeko ezithile, angabi nabantu mhlawumbi nasekhaya ecinga uba akazufumana mali kuba abazali bakhe bayasokola ifemeli yakhe ayithathi ntweni. Loo nto ke ngembangela uba afune uba neblesa okanye uba nomntu okwaziyo ukunika izinto azidingayo. Mhlawumbi nepressure yee-friends, ndicingela uba mhlawumbi nepressure yee-friends mhlawumbi abayenzayo le nto uba neetshomi abanamablesa uba bona bethengelwe izinto benezinto abazidingayo, beneefowuni ezintsha, beneempahla ezintsha, iimpahla ezintsha, benxiba kakuhle. I think loo nto ingenza ungabikho lula uba umntu ahlale
engayenzi loo nto abantu baqala mhlawumbi nokuthanda izinto ngoba kwenye ixesha ufumanisa uba imali ayikho kodwa bekusenganyamezeleka yayibo bekusenganyamezeleka so ngamanye amaxesha nomoya wokuthanda izinto eziphambili kakhulu ufuna i-iPhone awuyifuneli nakwenza mali le-iPhone okanye kwenza ibhizinesi ufuna nje i-iPhone uba bakwazi uba une-iPhone abantu so ugqibele ke ngoso-commercialize umzimba wakho uwutrita njenge-product uwutrita njengeswekile 10 kg ye-rice ethengisa esitolo yafana mosinawe xa uthenga ngomzimba uhluke ngani ku-10 kg ye-rice because kaloku that 10 kg ye-rice iyathengisa so that means you also nomzimba wakho uwutrita ngolo hlobo you've commercialized your body nangona ke siyayazi uba kukhona imeko apho shem abanye abantu bayathengiswa kule nto yokuthengisa ngomzimba so asithi xa ndisithi commercialize andithi indlela yohlekisa but indlela yokugxininisa uba ebunyanisweni umzimba wakho enobufakwe ngumntu kulaa nto usuke kufaka engahloniphi ubomi yayibo xa singayibeka phandle usuke engahloniphi ubomi ngoba umzimba awukwazi ukuwutrita njenge-10 kg ye-rice uphinde ube right ngumntu okay so yiloo nto ixesha elininzi into othengisa ngomzimba iphinde ihambisane ne-drugs because even nabantu abayenzayo ke abangezo-students abadala abanye ufumanisa uba bathi awukwazi ukwenza laa nto ungasebenzisi i-drugs ngoba yonke laa nto ubuyenza phaa iyabuya yayibona and xa ibuya awuzuba right awuzuba ngumntu so yiloo nto ugqibela uba ufumanisa uba ziyahambisana ke ngwezinto ukuthengisa ngomzimba ne-drugs so kukhona ke nalaa nto ye-human trafficking khona ixesha apho bekuthiwa biselisikisiki apho amapolisa ayelumkisa ngamadoda athwala amantombi eyowenza abafazi ithi ke ngoku amapolisa ngenxa yoba ngosekhona abantu abaqhile uba beyobathengisa okanye bezobavayela endaweni ethile ukuze babanyanzelise uba bathengise ngemzimba so nomntu othwala umntu esindiyamzeka lo mntu ngoku uzawuthithwa njengalaa mntu uqhilayo and ityala lakhe libe serious nyhani yayibo so inoba zikhona mhlawumbi azikho ii-cases ezivakalayo zoba kukhona mhlawumbi i-student eziqhiliweyo mhlawumbi umntu ebezijogela yayibo ndandikhe ndayizwa leyo but bendikulast year ukhayikhe yenzeka loo nto kwi-student esiye sakhwila saphatha ngeyikhwantam iteksi but ke andiyazi uba imeko yabo baye baba-right babeya banjani imeko zakhona iyenzeka loo nto okay kwezi meko sithethe ngazo bukhe wathetha ngoba mhlawumbi wena buthethe ngoba wena uyakholwa ne so ngamanye amazwi nento ekugcinileyo ekukhuselayo andiyazi noba wawukhe waseklabhini na ukuya eklabhini all right so into ethi uba wena unento ekukhuselayo uba ungabi exposed kwezinye izinto yayibo ungabi exposed mhlawumbi njengokujakwa useklabhini okanye noba usebheshini noba usebhrayi noba kuphi asitsho uba ke ibhrayi awuzihambi yayibo so ngamanye amazwi ndicinga ibalulekile le nto yenzayo uba wena unento ekucinileyo so omnye umntu mhlawumbi besenocinga ngokujima umzekelo ujoga mhlawumbi athi okay mna ke andithandi ukukholwa umzekelo andithandi into edibene nokholwa mhlawumbi bendisenojima okanye nayiphi na indlela yokuzigcina so kubalulekile uba ube nento ekugcinileyo ngumntu nekukhuthazayo so okokugqiba embuzo okugqibela ke ngoba xa uthelekisa ii-results zakho zangeli xesha ngowenza u-third year mosgoku ngexesha ubulisenza u-first year kwa-second year zeziphi eziye zantle ekubeni ubunezaa challenges kwa-first year ufika usazama ukuqhelana nendawo yabo zininzi into ofuna ukuqhelana nazo so zeziphi results eziye zantle ndibaze kakhulu kahle ngaphezulu kwa-second year kunakwa-first year ndade ndafaka ne-distinction kuba ndaye ndaqhelana nabantu endifunda nabo bekulula noma ndicele uncedo kubo apho ndinga-understandiyo khona nokuqhelana nee-study centers nokuqhelana ne-library so bekulula kakhulu shem ka-second year xa ndikomperisha naka-first year okay into ethetha uba ke umntu othe akafumana mhlawumbi umntu ebeqhela upasa kakhulu phaa e-high school yabo eqhela ubetha ngo-A ngoku xa efika esenza u-first year
abone i-results zakhe ziphansi adimaze kakhulu ndethe uba kule nto undixelayo ndibona uba into yoba mhlawumbi kufanelanga azikhathaze kakhulu ngoba nawe naku waphikha apha kwasekhendini. Injalo yokuba ndiba nyhani xa usaqala imakhi ziyehla nyhani ube mhlawumbi mhlawumbi kungengokuba awuqondi okanye awuthini khapha ukoyika ngokungaqhelani ne-environment leyo ukuyo. Kodwa ixesha lihamba uqhelana nabantu ofunda nabo njalo njalo nee-lecturers kube lula ukucela uncedo ke ngokuba iimakhi zakho zikwazi ukuimprove. Nalaa nto yokukhumsha okoko e-tertiary yayiqonda singayitala kancinci. Ndiyakhumbula uba nam sandufika e-tertiary ndandinetshomi yayingumSuthu kunyanzela uba masikhumshe kwakuphela usuku ndixoveke ingqondo le ndiqomba side sibuzane sihleke sobabini ndandicinga uba ndimndoda sihleke sobabini sityiwa hayi isilungu siyasibulala ke. So zezinye izinto ke mhlawumbi ezisenokwenza uba umntu kwa-first year ii-results zakhe zingabintle kakhulu nangona ke zise-nechance yoba aphinda improve ngoba kaloku even nokhumsha isiNgesi yi-language improve i-language, you can always improve it. Alright ke sibulela kakhulu ke ku-Asanda. Sithemba nithandile la yonke lento ebesichazela yona, mhlawumbi abanye benu izanceda, abanye benu izanikhuthaza. So uba ngabe uyithandile ke sicela ucofe ulike uphinde usubscribe. And apho kwi-comment section singavela kakhulu uva abantu mhlawumbi abashare experiences zabo zase-res zakwa-first year uba bafike baphathe kanjani, bafumana abantu abanjani phaa e-tertiary. Singavela kakhulu ukuva loo nto. Ngapha koko masibulele Asanda kakhulu sisi. Enkosi kakhulu ndiyabulela. Alright ke sisi, enkosi kakhulu. Hayi ke sawuphinde sithethe ndizafaka nje makancinci. That's all.